Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 19 tarík Ogost 2026, Budbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniya bórot soledde Rohingyar mutallek bicí hoiyekkán bodda bodda hóbor. Aijjar foila hóbor eéde, goto 15 taríkor mazé Bormar Min Aung Hlaing hókumotor Foreign Ministry r torfóttu Rohingyar wafesir mutallek ekkán statement diyé. Elannama statement yíanor mazé Rohingyar mutallek hodún hotábattára gar lou zolede héndilla Bormar zalem hókumote arekbar hoiyé dé iínor uore foila bar Bangladecór gormentor torfóttu ze sóalor hé juab hora goríyaré diyé. Bangladecór gormentor Director General DG Muhammad Toufikur Rahmanor torfóttu aijja Bangladecór rajdán Dhákar mazé asé dé Bormar ambassador Kyaw Soe Min re dhakiyaré mustokil ziyán Bormar Military Council hókumotor Foreign Ministry ttu 15 taríkot elan goijjé, yíanor mazé ze hotábattára golot hoiyé, ar óiya noóiya misá hotá hoiyaré ilzam diyé dé iínor fúañti fúañti action reaction goijjé, motolob juab diyé ar fusár loiyé. Héçe bútore foila DG hoiyé dé 15 taríkor golot boyan yíanor mazé ziín hodún hotábattára golot ilzam lagai hoiyé, yíanor hísab kitab UN or mazé dec duniyat asé register goijjá, ziín Rohingya ókkolor taadad manúic tosdik goríyaré manúic íinoré faledde manúic íinor hísab raikké dé UN or torfóttu 2017 or mazé hoddinor bútore ek sáñte hodún manúic aiccé dé iínor list asé dé asé. Ar 2017 lotiyaré aiccé dé manúic íinottú ziín fuain suain ókkol óiye iínor list ó borabor za goríyaré kanuni tor uore asé dé asé. Iín beggúnoré óiya noóiya ulot fulot goríyaré Bormar Foreign Ministry r boyanor mazé leikké dé ar hoiyé dé iín hodún bebuniyad hotá ziínoré honóttor mazé tosdik gorá nozaibóu, iín hodún bolke aró uldha hóraf ódde héndilla mamela ór. Yárbaade Rohingya ókkolóre honóttor mazé Bangali hoóde lofzó ibá Bormar hókumote estemal gorér ar honóttor mazé híin Bangali noó, ar hítarar hákigot citizen, ítarar sinno, ítarar foriso Rohingya, ar Rohingya ítarar koumi nam híyan Bormar mazé register goijjá accíl, ar Bormar mazé híinor sobut fottor loiyaré kobul goijjá sobut ókkol asé. Híinor zoriya ítara uggúa Rohingya koum, ítara Bangali noó, ar Bangali lofzó ibá ar honóttor mazé estemal nogoríbolla yíanoré hóbordar goijjé. Fúañti sófir, ambassador Kyaw Soe Min hoóde híte ziyán Bangladecór DG ye demand goijjé, warning diyé híanoré Bormar hókumot foijjonto foóñsaibóu dé yíanor yekin diyé. Yárbaade aró hoiyé dé ziín tosdik goijjá Rohingya ókkol asé hítarar wafesir mamela zoldi cúru goríbolla híanor uore yó Bormar ambassador e zoldi gorí gorí zaibóu dé yíanor hotáre hoiyé. Yárbaade Bangladecór DG r torfóttu hotá yíanoré yó monot gorái diyé dé, ehón Rohingya ókkol ahás gorí Arkanot zaibóu dé, Arkanot wafes óibou dé, yíanor hál zoldi hefazotor sáñte ijjot loi hók loiyaré nizor decót wafes zai fare dé mamela yían Bormar gormentor torfóttu zoldi furafuri gorí zaibolla. Ehónor woktór mazé yían ekkán Bangladecór bodda kodom, hás gorí Rohingyar wafesir mutallek. Yíanor uore aró endilla Bormar zalem hókumotor zendilla sóalor héndilla juab dibolla buliyaré Bangladece kucíc goríbolla Rohingyar hár tabkar zimmadar ókkol, hás gorí activist leader ókkol iín beggúnottú bicí zorurot dé mehénnot yíanoré jari rakón. Hodún ham nizottú gorá foré ar hodún ham foriyad diyaré gorá foré. Ehón foriyad diyaré ze hammán óiye mumikká aró bicí óibolla buliyaré nizor ziín zimmadari asé, iíno bicí tezor sáñte gorónnan becá bicí zorurot óiye. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bormar zalem military council hókumot adde e Nazi Mog bagir dormiyanor mazé goto háilla yó Punajong elakar mazé lagatar maramari ókkol soillé. Elakar local report Mongdo Daily News ot leikké dé mutabek, binna 9 bazde tunor mazé tinnan foijjonto jet larer pilin loiyaré Rasidongor elaka ókkolor mazé bumbari goijjé, yárbaade aró oinno zagat ó goijjé, mogor Rasidongor elakar mazé ziín bumbari ókkol goijjé, héçe Foila jet pilin híine agagura gúrafira goijjé, yárbaade homos kom 500 foijjonto bumbari goijjé, ar bumbarir zoriya hodún nuksan óiye ar hoçé hoçé goijjé, iín ehón foijjonto pakka gorí hóbor no niyole. Yárbaade yár agottú yó Aikkafot ar Punajuwongor mazé zaga zaga bumbari ókkol goijjé dé asé. Zendila Military Council hókumote thaime thaime Arkanor muktalif zaga ókkolor mazé bumbari ókkol gorér, ar hás goríyaré Nazi Mog bagir ziín kobza óiye dé zaga ókkol asé híinor mazé, ziyánor mazé kissú kissú pablik decótte ókkol jane male nuksan ókkol bicí bicí ódde asé, mogor e Nazi Mog bagittú híin honó forók noforér. Lagatar Mog bagiye yó Military Council hókumot loiyaré e zomini mukabela ókkol gorát roiyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór State Minister ar Foreign Affair Shama Abdus Salamor torfóttu ehón soledde Ruáingar wafesir mutallek mustakil uggúa boyan diyé. Boyanor mazé hoódde, yár age Awami Lig Cék Hasinar hókumote Ruáinga ókkolor mamalar uore muáhada goijjé dé iín sóiyi woktór mazé sóiyi ham nogorónor zoriya beggúlun borbad ói giyé gói hén hoói boyanor mazé hoiyé dé asé. Héçe bútore Ruáingar wafesir mamalar uore Bormá edde Bangladec loiyaré MOU sáin goijjá accíl, muáhada ókkol óiye. Héçe bútore 23 tarík Novembor 2017 mazé uggúa óiye, yárbaade 16 tarík Januari 2018 mazé uggúa óiye. Híinor moksód accíl dé Ruáinga ókkol nizor wotónor mazé hefazotor sañte hók loiyaré wafes zai fare dé héndilla MOU mazé sáin goijjá accíl. Mogor bicí lamba thaim foijjonto bekar félai diyé dé híanolla bóliyaré mamala bodda kothín ói giyé gói. Zendila ehón BNPr Tarek Ziyar gormentottú mamala iínoré hál goríbolla bóliyaré bodda musibot foida ói giyé gói. Ehón foijjonto BNP Tarek Ziyar hókumote e adadi goijjá Ruáingar wafesir mamala yiánoré anjam diya forer. Yiánor mazé foóilabar BNP hókumote hás gorí zimmadari loiyaré uggúa muáhada goijjé, ar muáhada ibár mazé mustakil UN aró endilla dec duniyai ar hás gorí OICr matahate zedún dec ókkol asé, iín beggúlunoré cámil goríyaré Ruáingar wafesir mamala yiánoré keéngorí hál goríbou dé híanor behétor ekkán rasta toiyar gorér. Yiánor kucícor mazé lagatar ehóno gorát asé. Ar giyói dé hókumot Awami Lig Cék Hasinar hókumote e ham yián nógoré, ziyánor zoriya nakam óiye. Ar iín zodi agelóti goijjá tákito, ehón cúrur mazé behétor hamor anjam di faitto. Hétolla agottú age gorá foré dé ham iínoré gorí aiyér. Zendila ehón muáhada zibá óiye, ibá yár age zodi aré deri noóito bóliyaré aijja ehón ziín aró nuwa mosola ókkol foida óiye, héçe bútore Arkanor hálot behétor nái, héçe boóut dhíla mamala ókkol solér, iínor mamala iín ói nuaitó, ar Ruáinga ókkol zoldi hefazotor sañte zai faittó. Ehón hían deri gorónor zoriya aró hodún mamala ói giyé gói. Motolob, 2016-17 mazé Ruáinga ókkol aiccé dé thaimor mazé zoldi gorí aró zodi mamalaré hál gorí félaitó, ehón ziyán Arkanor mazé mamala óiye, hían noóito, alok mosola ekkán uçíyaré nuaitó, aijja e alok mosola yiánor sámna gorá nofoittó. Hétolla ehón foijjonto BNP hókumote saádde Ruáinga ókkol nizor wotónor mazé hefazotor sañte zai faribólla bóliyaré ham gorí zadde. Ehón foijjonto 3.1 miliyon foijjonto Ruáinga ókkol rifuji kemot ar Baicansóror mazé asé dé, hítarar zimma ada gorédde yiáno State Minister Foreign Affairor report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Arkanor Aikkafor elakar IDP kemor mazé aijja 14-15 bosór lóti óiye dé hodún Ruáinga ókkolóre kúla ziyólot rakíyaré bondó gorí raikké, ziín 2012 lóti. Ehón fura Bormár hálot hóraf ói zaigói baade, ziín IDP kemor mazé 1,80,000 foijjonto Ruáinga ókkol accíl, héttu kessú kessú ikká uikká dorbodor ói baade, ehóno bicí bicí IDP kemor mazé Ruáinga ókkol asé dé asé. Ehón hítarar hálot hóraf óite óite manúic ókkol biyaram loiyaré mori zargói, honó mikká elaj goittó zai nofarér. Aikkafor thoónor uore yó agagura pabonti diya, yíanor zoriya ehón zorban, faní ban, dhoilla bodhoilla hálat ókkol ódde, iínor zoriya biyaram óiyaré sair zon foijjonto gura fuain intikal ói giyé goi de yián MDN or local report zana giyé. Ar ehón foijjonto dhoilla bodhoilla osinno biyaram ókkol ódde asé, biyaram hínottú basibálla honó elaj éçe bútoreyó nái, yá baáreyó niyoli nofarér. Yíanolla hás gorí guragara fuain ókkol ar éndilla bura ara murobbi ókkol asé de, iínor biyaramor hálot dinottú dine bicí bedicá ói zargói de yiáno MDN or report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto 15 tarikor mazé e Bormar zalem military council hókumote Rohingyar wafesir mutallek Rohingyar lou uñtar de héndilla lofzó loiyaré Rohingyar repatriation goríbou hoiyé de. Yárbaade lotiyaré Rohingyar hás gorí somajot ar midiyat, social midiyar mazé bicí dhoilla hálat ókkol boni aiccé, ziínor zoriya aijja Bangladecór gobormentor torfóttu mustokil legal bafe kanuni juwab diyé ar hóbordar goijjé, ziín Rohingyar wafesir mutallek Bormar zalem military council hókumote óiya noiya tuhumot diyé ar hámica e Bangali lofzó hoiyaré Rohingya ókkolore nosol kuci genocide gorédde fura Bormar mazé kanun banaiyaré yiánor uoreyó ekkán alok juwab óiye. Hás gorí iínor uore bicí dhoilla mehénnot goijjé de éndilla manúic ókkol asé, individual hás hísafe, yárbaade organization hísafe. Hás gorí aré goto hailla muhajir Rohingya kemor mazé Rohingyar siyasi somaji zimma ada gorédde UCR or torfóttu yiánor mutallek hás ekkán statement diyé. Statement híyan dec duniyar international media ar Bangladecór media ar héndilla social media mazé bicí hotí bicí, bicí hotí bicí zoruri report hísafe viral óiye. Ar 2018 mazé, 2017 mazé Bormar hókumot loi, Bangladec loi ar Rohingya ókkol loi aré MOU goijjíl de thaimor mazéyó muhajirin kemor mazé asé de siyasi somaji nomaindegi gorédde mustokil team organization accíl. Yíanolla ittifakor sáñte, mocuwarar sáñte, ze honó ducmonor mukabelat yá koumi somaji mamalat ar siyasi political mamalat mazé zodi gorí zade óile híyanor behétor notija zorur niyole. Hon hotá honnót hoó forer, kiyólla hoó forer, ar honnót hoó forer, iín zodi buzíyaré hoó de óile, goré de óile zorur yíanor faida dahá za. Tolla hás gorí ehón bicí zoruri wokto, duniya bórot asé de Rohingya bái boinain beggúlune ittifakor sáñte ham gorí zaibar. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.